Sementara itu, di bagian lain hutan yang sama, jauh di dalam hutan, namun entah bagaimana berjalan menuju takdir yang sama, seorang pria lain bergerak senyap seperti angin. Namanya kepala suku Running Wolf, pemimpin suku Indian Amerika. Rambutnya dikepang, sebuah bulu elang terpasang di penutup kepalanya. Matanya tenang, namun siap bertarung kapan saja. Ia tidak tahu bagaimana atau mengapa ia berada di tanah ini. Rasanya seolah-olah hutan telah memanggilnya melintasi dunia. Ia juga sedang memburu rusa merah yang sama. Hewan itu bergerak seperti bayangan, seperti spirit guide yang menuntun dua pejuang ke jalur yang sama.